أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Şeytan için Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Bekir dönemindeki seferlerden bahsediyorduk. Bu konu devam ediyor. Bununla ilgili olarak 11. seferde şöyle yazılıyor. Muhacir bin Umayya isyankarlara karşı, Yemen'deki isyankarlara karşı savaşıyor. Hazreti Ebu Bekir bir sancak hazırlayarak Muhacir bin Umayya verildi ve ona talimat verilerek o gidip Asvat Ensi'nin güçleriyle savaşsın. Kesb bin Meşhu ve diğer ehli Yemenliler onlarla savaşsınlar. Yerel insanlar ve Seba ve Hamir'e ait bir de İran'dan gelenlere de ebna denilirdi. Bu ebnalar çok önemli bir azınlıktı Yemen'de o zamanlar. Yemen'in idarecisiydi uzun zaman. Onlar Kisra'nın emri altındaydılar. Birçok kereler orada idari işler yaparlardı. Her neyse Hz. Ebu Bekir onlara talimat vererek bunu bitirdikten sonra Kinda kabilesine gidin ve Hz. Muad'a gidin. Hz. Muad'la Hz. Muad'da orada birçok kasabalar bulunuyordu ve 280 mil uzakta vardı. O kabilenin ismi Kinda idi. Hz. Muad'in tanıtımıyla ilgili olarak şöyle: o Muhacir bin Muare bin Abdullah, Hz. Muhacir bin Umayya, Ümmü Müselma, Hz. Ümmü Selma'nın kardeşiydi. Mümin olmayanlarla beraber bir sefere çıktı beraber. Şam bin Mesud iki kardeş öldürüldü. Hamveli de ismi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu değiştirdi. Bir söylentiye göre o muhacir arkada Tabuk seferinde bırakıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan geldiğinde onunla hiç mutlu değildi, memnun değildi. Hazreti Ümmü Selma Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başını yıkıyordu ve hiçbir şey bana yardım edemez. Ancak benim kardeşimden mutsuz olduğun sürece hiçbir şey bana yardım edemez. Hazret Selma bir isteksizlik gördü ve onu muhacir çağırdı ve ona hikayesini anlattı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun bahanesini kabul etti ve ondan sonra mutlu oldu ve onu affetti. Onu Kinda'ya idareci olarak atadı.
hasta oldu fakat oraya gidemedi ve o onun görevine dikkat et dedi. Hazreti Ebu Bekir onun liderliğini yerine getirdi ta ki Yemen'in son sınırına kadar orada idareci olarak onu tayin etti ve ona savaşmasını söyledi. Ziyad bin Froz şöyle diyor. Yemen'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında orada iki yüzlülük başladı. Hamla bin Ka'b, Asvat Ansi ismiyle meşhurdu. Asvat Ansi Yemen'de bir kabile idi. O kabilenin lideriydi ve çok siyah bir kişiydi. Onun için Asvat deniyordu ona. Asvat bin Ka'b, Ahla bin Of Ansi de onun ismi olarak zikredilir. Asvat Ansi'nin El-Zuhrumar çünkü daima yüzünü kapatırdı o. Bazen Zülhumar o kişi sarhoş olan kişi olarak zikredilir. Bazı söylentiye göre onun ismi Zülhumar'dı. Bunun nedeni aynen Esvat eğitim görmüş bir eşek gibiydi. Ona otur dediğinde oturur, ayağa kalk dediğinde ayağa kalkardı ve her şeyi yapardı. Bazı insanlara göre ona Zülhumar denilirdi. Çünkü o bana itaat eden kişi aynen öyleydi. Aynen ve o eşeğe binerdi devamlı. Esvat Rahman Yemen'de o ismini değiştirdi ve Müslüman Rahmanül Yemama idi onun ismi. Ve o vahiy alıyor, vahiy aldığını söylüyor ve bütün düşmanların planlarını daha önceden biliyordu. Esvat çok sahtekar bir kişiydi ve insanlara bunu söylerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında çok önce peygamberlik iddiasında bulunan olacaktır. Ve bir hadis vardır bununla ilgili. Menanun Bahaci Hazain Evil Arzı fe Sevaran bin Zab o hala öyle anil fuhuma fe nefahtuma vazaba fe avtum kayzama ve beyne ellezine ana benhuma sahibin sana ve sahibin yemama. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben uykudaydım. Rüyamda bir toprak gördüm. Burada iki altın bilezik gördüm ve onu hiç hoşlanmadım ve Allah-u Teala onlara üfle dedi. Onlara üfledim ve onlar yok oldu. Ve bunun anlamının iki peygamberlik iddiasında bulunacaklar diye tefsir ettim. Seva, Müsallamak Azap. Buhari'de Hazreti İbni Abbas'ın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o rüyasını bana söyledi. Ben uykudaydım, bana her iki elimde de iki altın bilezik vardı ve çok ve bu yataktaydım bana söylendi. Ondan sonra onlara üfledim ve onlar kayboldular, gittiler. Ve orada iki yanlış iddiada bulunacaktır bana karşı. İbadullah Ensi, Esved Ensi ve ikincisi Musallama Kazab dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kisra'ya mektup yazdığında İslam için çok kızdı o. O Badan o isim neyse o kendi yardımcısına ona emir vererek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kafasını getirin ve buraya evime getirin.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah Teala bana önceden haber verdi ve o Şira ve onun oğlu onu öldürecektir. Ve o kendisi idareci oldu. Onu Badan'a gönderdi İslamiyet'in talimatları için. Eğer İslam'ı bunu kabul ederse o devamlı o bölgede hakim olacaktır. Badam her şeyi söyledi. Aynen bu böyle olmuştu. Kisra Şirva kendi oğlu tarafından öldürüldü ve onun yerine kral oldu. Bazen bunların yerine geldiğini görünce İslam'ı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden kabul etti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu o yerde idareci olarak tuttu. O mektupla ilgili olarak İslamiyet'in mesajı ile ilgili Hz. Müslim Maud şöyle yazıyor bir yerde. Abdullah bin Uzafa şöyle diyor. Ben Kısra'nın ikametgahına gidince orada izin aldım ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubunu ona verdim ve onu tercümanına okumasını istedi ve bunun tercümesini duyunca Kısra çok kızdı ve o mektubu yırttı. Abdullah bin Huzafa bu haberi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi geri geldiğince. Kısra bizim mektubumuza ne yapmışsa Allah Teala onun krallığına da aynı şeyi yapacaktır dedi. Ve bunun nedeni, bunun yaptığı bazı Museviler Romanlara karşı fitne çıkartmışlardı ve o insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kışkırtılmışlardı. Mektupta da belirtildiği gibi bu kişi daima bizi göz altında tutmaktadır diyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak. Bana devamlı gözü altında tutuyor. Mektuptan sonra Yemen valisi mektup yazarak peygamberlik iddiasında bulunanlar var. Burada bu devamlı artmaktadır. Buraya 2 kişi gönderin ve onu yakalasın ve bana getirsin. Bazen de Mısra'nın valisi, bir tanesi binek üzerinde, bir tanesi de yayaydı. Onlara mektup gönderince Kısra'nın ikametine gitti ve bu insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'de olduğunu öğrendiğinde Medine'ye gittiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kısra bazen o yakalanarak ikametine getirilmesini istedi. Eğer bunu inkar ederseniz hem size hem de sizin memleketinizi takipçilerinizi de öldüreceğim. Onun için benimle beraber gelin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu duyduktan sonra yarın benimle görüşün dedi. Ve gece Allah-u Teala'ya dua ederek Allah-u Teala ona önceden haber verdi. Kısra'nın saygısızlığıyla o oğlunu onun yerine tayin etti ve onu öldürdü. Onun yerine gönderdi. Cemaatül Ula pazar günüydü o. Pazartesi günüydü. Onu öldürdü. Bazı söylentiye göre o gece oğlu tarafından öldürüldü. Belki de bu 10. gündü. Sabahleyin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu her ikisini de çağırdı ve onlara bu önceden verilen haberi söyledi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazana mektup yazarak Allah Teala bana bu haberi verdi. Kısra o gece, o ay öldürülecektir.
Bu Yemen valisini mektubu alınca bu gerçek peygamber ise gerçekten bu öyle olacaktır dedi. Aksi halde onun ve onun ülkesi için bir iyilik yoktur. Çok yakında o alana bir gemi geldi ve valinin e, mektubu krala verildi ve onda değişik bir mühür vardı. Medine'nin peygamberi doğru şey söylemiş. Çünkü orada idareci değişmiş ve kralın değişik bir mühür vardır. Bazan'da Yemen'in valisi ondan Şirve Firan böyle yazılmıştı. Ben babamı öldürdüm ve bu nedenle ülkede kan döküyor ve masum insanları öldürüyor ve fakir insanlara adaletsizlik yapıyordu. Bu mektup size ulaşınca derhal bütün idareciler itaat etsinler ve bu peygamberle ilgili bütün şey iptal edilmiştir. O çok etkilendi ve bütün insanlar İslam'a inandı hemen orada ve bu haber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştı. İmaca tefsiri Kur'an'da bunun detayları da yazılıdır. Bazan vefat edince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi idarecilerine onları idareci olarak tayin etti. Farklı yerlere. Bu yerlere seyahat ederdi. Esved oradaydı Yemen'in bir bölümünde. O tuhaf lisanla insanları etkilerdi, çekerdi ve ayrıca peygamberlik iddiasında bulunurdu. Bir melek gelerek ona her şeyi söylediğini söyledi ve düşmanların planları ona açıklandığını söyledi. Ve aptal insanlar bir araya geldiler ve Esed Ansi'yi slogan atarak Yemen'e aittir dedi. Onun için Yemenliler bundan çok etkilendiler bu slogandan. Ve bu slogan eski bir slogandı ve hatta bundan dolayı karışıklık bile çıkartmaktaydı. İslam henüz daha Yemen'e yerleşmemişti. Bu insanlar kontrol edilemiyordu. Esved, Sürt Esed başlarından salmak istiyorlardı. Bu haber üzüntüyle doluydu Medine'ye geldiğinde bu haber. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Gazva-i Mu'ta'da şehit olanların öcünü alma yerine Sahab bin Vazel kendisi için bir güç hazırlıyordu ve ona haber göndererek Yemen'e tek idarecilerle savaşmalarını istedi. Ve Esvedense 700 kişiyle onlar binekliydi. İyi bir güçtü. Onun gücü daha da arttırıldı. Aman bin Maddi, Marim bin Mukarram, Amin bin Makam çok iyi bir yazar ve şairdi. Ebu Saud onun ismi. Kendi kabilesiyle birlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve İslamiyet'i kabul etti. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra dini terk etti ve tekrar geldi, geri döndü. Kotsiye Savaşı'nda katıldı ve Hazreti Ömer'in son döneminde burada da savaştı. Esved Ensi ilk önce Halil Necran'a saldırdı. Halim bin Said de döndü. Ondan sonra Sana'ya saldırdı. Şaban bin Mazan'la savaştı ve orada şehit oldu.
Muaz bin Cebel de oradaydı fakat durumdan dolayı Ebu Musa'ya geldi ve Muharrem'e gitti. Her ikisi de Hz. Muaz'a giderek Esved Ensi bütün bu bölgeyi elinde tutuyordu. Esved Ensi Şahat bin Bazan oraya atanmıştı. Şehit olmuştu. O dul hanımıyla evlendi. Hz. Muaz da Yemen'de Müslümanlar Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubu bunlara ulaşmadan önce Esved Ensi ile savaşmasını istiyordu. Hz. Muaz bin Cebel bu amaçla ayağa kalktı ve Müslümanlar cesaretlendirildi. Delbi'nin söylediğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubu oradaydı. Ve bu Cüşeş ismi de zikredilmektedir. Bu insanlardan bir tanesi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunları Esved Ensi'yi öldürmek için göndermiştiler. Dazove'nin yardımıyla onu öldürdüler. Ömer bin Yuannas onun ismi. Başka isimlerle bilinir. O Yemen'dendi. 10. Hicri'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden İslamiyet'i kabul etti. Ve bu mektupta diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize talimat verdi ve biz dinimize bağlı kalmamızı ve savaşmalı ve bu insanlara mesaj gönderildi. Müslümanlar İslamiyet'i desteklemek için hazırdılar. Biz Esved'in üstünden gelmek çok zordur diye düşündük. Esah bin Keys, Abdülyahuz da Yavuz ile ikisi arasında bir ayrıcalık vardı ve biz belki de o insanlardan mutsuzdular insanlar. Ve Keys bin Abdülyahuz onun ismi farklı. Bazı insanlar Hümeyra bin Abdülyahuz derler onun ismi. Yabuz bin Üveyre de onun farklı isimleri vardır. Kes bin Abdis Maksud başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaşmamıştı. Bazıları ise bazı şeyleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bildirmiştir. Emir bin Akki Karam Yemen'de reddedilenler arasındaydı. Fetha Rakin Katsiye da o bölgede çok önemli rol oynadılar. Cengiz Safir'de şehit oldu. Delmi biz Kers'i İslamiyet'e davet ettik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mesajını ona dedik. Sanki biz cennetten geldik gibi hissetti. Hemen bizimle aynı fikirde oldu ve söylediklerimizi kabul etti. Ve biz başka kabilelerle haberleştiler ve onlar da hazırdılar. Onlar bize mektup yazdılar ve bize yardım etmeye hazır olduklarını söylediler ve onlar hiçbir yere gitmemelidirler biz karar verinceye kadar. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e cevap verdiler. Biz onlarla savaşalım istiyordur zorunlu olarak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Esed'le ilgili olarak onu kabul etti. Esed mesajı alınca ölümünün yaklaştığını hissetti. Delmi ben onun hanımına gittim. Yar bin Bazan'ın dul karısıydı Esed. Onu öldürdükten sonra onunla evlenmişti. İlk önce birinci kocası ile ilgili olarak başka aile üyelerini de öldürmüştüm.
bu kadar aşağılandığında ona bu aşağılanmayı hatırlattım ve ona ondan yardım istedim ve o hazırdı bize yardım etmesini. Yemin ederim ki dedi, Allah-u Teala'nın en kötü insanıdır. Allah-u Teala'nın tanımaklarına hiç saygı göstermez. Yasak olan şeyden hiçbir zaman uzaklaşmaz o demişti. Onun için bu ile ilgili olarak ben bir şeyler yapacağım. Bütün plandan sonra Esvedeni'nin hanımı bir gece Esvedensi'yi onun sarayına girerek onu öldürdüler. Bu Esvedensi'nin sonunun geldiğini duyurdular. Bütün Müslümanlar sarayın etrafında toplandılar ve Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü diyerek ezan okudular ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala'nın peygamberidir dediler. Esad yanlış bir insandır. Onu bir tarafa attılar. Bütün liderler kendi işlerini yapmaya başladılar. Ancak önceden olduğu gibi Muaz bin Cebel namaz kıldırdı. Esved Ene'yi bitirdikten sonra, öldürdükten sonra bu karışıklık gittikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haberi aldı. Bundan önce vefat etmişti. Yine söylendiği gibi Allah-u Teala ona bu haberi vermişti ölümünden önce. Bu vahiy vasıtasıyla aynı öldürüldüğü gece ona vahiy edilmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ertesi sabah Firuze öldürdü onu. Hazreti Ebubekir halife olduktan sonra bu ilk müjdeydi Hazreti Esved Ensi'nin öldürülüşüyle ilgili olarak. Bu haber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve o sabah vefat etti. Bir söylentiye göre bu haberi öldürüldüğüyle ilgili olarak haberi getirdiğinde Resul-i Ekrem o zaman gömülmüştü. Başka bir habere göre Esed'in öldürülmesinden sonra Medine'ye geldi ve Hazreti Ebubekir halife olarak tayin edilmişti bile. O zaman belki de birkaç gün önce veya sonradır. Bundan sonra Sana Müslümanların hükümeti kuruldu. Yemen'de 2 hafta sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra bu haber oraya ulaştı. Yine haberler kötüleşti. Kez bin Abdülyevuz o Abdülyevuz öldürünce kendi İslamiyet'e bağlılığını kaybetti. Kabile etkisiyle etkilenmişti ve toplu mali etkileriyle ona bakmak istiyordu. Bazı liderleri fitne yaparak onları ülkeden çıkartmak istiyordu. Firuze ile ilgili ilişkilerini güçlendirmek için Firuze bu mesajı Hazreti Ebubekir'e biz İslamiyet'e yardım etmeye hazırız dediler. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Hazreti Muhammed alanında bir idareci vardı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ziyad bin Lebid o sahabeydi ve bir oğlu Abdullah Hutbes-Saniye'de 70 kişi ile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve İslamiyet'i kabul etti. İslamiyet'i kabul ettikten sonra Medine'ye geldi ve sonra kendi kabilesi putları kırdı ve sonra Mekke'ye gitti. Orada kaldı ve ta ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye göç edinceye kadar o da Medine'ye göç etti. Hazreti
Muhacir ve Ensariydi. Hem de Ensariydi. Her ismi de beraber aldı. Bedir Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi daima. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Maza o kabile gitti ve o zaman kendi evini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e önerdiler. Bırakın benim devemi, nereye o gelirse o karar verecektir. Sadaka, hayret sadakasını toplamak için Hazreti Zeyd bin tayin edildi Hazreti Muhammed'da. Hazreti Ömer orada o durumdaydı. Ondan sonra Kufa'da kaldı ve orada vefat etti. Hazreti Muhacir Necran'a seyahatiyle ilgili 11. seferde Hazreti Muhacir bin Beni Umayya'nın kabilesi Medine'den hareket edip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri de vardı. Bu Mekke'ye giden bu birlik Halid bin Esid de buna katılmıştı. Taif'ten geçerken Abdurrahman Minas da o birliğe katıldı. Aynen bunun gibi farklı bölüklere bu gruba katıldılar. Bu kervana katıldılar. Bu çok büyük bir bölük. Ömer bin Madi Karam, Kaz bin Maksud, onlar yakalandılar. Daha önce de belirttiğim gibi Ömer Mehdi bin Karam çok cesur bir kişiydi. Müslümanlara karşı, Müslüman ülkeye karşı isyan etti. Kaz bin Yabız da ona katıldı. Her ikisi de bütün kabilelere giderek insanları Müslümanlara karşı kışkırtıyor ve onları isyan etmelerini istiyordu. Sonuçta Necran hariç Hristiyanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le anlaşması olanlar kendi anlaşmalarında sabit kaldılar Ebu Bekir döneminde. Bunun dışında Madi bin Karam bütün kabileler Müslümanlara karşı ayağa kalktılar ve insanlar Yemen'dekiler isyan haberi geldiğinde çok şaşırdılar. Onlar acaba bu muhacirlerin ordusuna karşı gelebilirler mi? Kaz bin Madi Karam ikiye bölündü. Esas olarak onlara karşı savaşmaya söz vermiş olmalarına rağmen her ikisi de birbirlerine zarar vermeye başladılar. Sonuç olarak Ömer bin Madi Karam Müslümanlara katılmaya karar verdi ve Kaz'ın ikametine saldırdı ve onu Hazreti Muhacir sadece bununla yetinmedi. Ahmet bin Karam da onunla idi. Bunun detayları Hazreti Ebu Bekir'e yazıldı. Hazreti Ebu Bekir'e gönderildi. Her ikisi de oraya gönderildi. Hazreti Ebu Bekir Kaz'e Allah Teala'nın insanlarına adaletsizlik mi yapıyorsun? Muhaliflerle arkadaşlık mı kurdunuz? Dostluk mu kurdunuz? Ve onu böylece öldürmeye karar vermişti. Hazreti Kays bütün bu iddiaları reddetti ve bu gizlice yapılmış ve hiçbir şekilde aleyhinde bir dava yoktu. Hazreti Ebu Bekir bunun ispatı yoktur. Onun için onu öldürmedi. Sadece onu serbest bıraktı. Mahdi bin Karam ikinci kişi geldiğinde aşağılanmış olarak hissetme kendini. Her gün yenilebilirsin. Size insanlar yaklaşmaktadır. İslamiyet'e inanırsan
Hazreti Ebubekir onları Amr bin Kays'ı de serbest bıraktı ve onları kabilesine iade ettiler. Ömer bin Kays, hiç şüphesiz ben Hazreti Emir Mümin'in tavsiyesini kabul edeceğim ve çünkü orada bizimle herhangi bir dava için bir ispat yoktur. Ben onları affedeceğim. Hazreti Ebubekir kitabında Hazreti Ebubekir çok uzağa gören ve çok büyük anlayışı olan bir kişiydi. Ve eğer gerekirse çok bazen sertti fakat affetmesi gerekirse affederdi. O dağılmış olan kabileleri bir araya getirmeye İslamiyet'e getirmeye çok meraklıydı. Onun hikmeti bütün insanları, bütün kabileleri hidayete çağırdı. Onlar geldiklerinde affedeceklerdi ve İslam'ın İslam hükümetleri ve güçlerinden dolayı Müslüman ordularının ilerlemesinden dolayı onlar İslamiyet'i kabul ettiler ve onlar İslamiyet'in idaresi altına ve halifenin emri altına gittiler. Bunlar desteklenmelidir. Onlara sert olacağımıza onlara yumuşak ve nazik olalım dediler. Bütün bu cezalar kaldırıldı ve onlarla nazik olarak konuştu ve onların etkileri İslamiyet'in faydası içindi. Onların hataları unutuldu. Onlara nazik davranıldı. Nazik muamele edildi. Emen bir Mahdi Kerem de aynen bu şekilde muamele edildi. Bu Arapların Hazreti bu insanları bırakmayı istemedi ve elinden geldiğince çalıştı. Onlar İslamiyet'e bağlansınlar diye ve Emen bin Mahdi serbest bırakıldı. Ondan sonra hiçbir şekilde İslamiyet'i kabul etti. Hiçbir şekilde terk etmedi. O iyi Müslüman olarak yaradı ve Allah Teala ona yardım etti ve o eski yaptıklarından utandı. Hazreti Ebubekir onu affetti. Bu iki liderin affedilmesinden dolayı bunun sonucu Hazreti Ebubekir bu yolla insanların kalplerini topladı. Bu insanların kalpleri İslamiyet'e döndü ve Aş bin de affedildi. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu onların kalplerini kazandı ve bu insanlara yaklaştı. Bu insanlar gelecekte Müslümanların destekçileri haline geldi. Onların hatalarından değil, bütün açık kalpliliğiyle Hazreti Ebubekir'i kabul ettiler. Hazreti Necran'dan Naçi'ye, hatta orada bile atlar üzerindeki insanlar onları sardı ve onlar af dilediler. Muhacir onları affetmek istemedi. İnsanlar iki gruba ayrıldılar. Bir grup Acib isminde bir isim Yemen'de. O yerde savaşmıştı. Onların lideri Hazreti Abdullah, onlar kaçanların hepsi öldürüldü. Beni Ark isyan etti. Habis ismi ona verilmişti. Bu yolda kötü insanlar, Trükül Hadis, onlara bu isim verilmişti. Hazreti Muhacir Sana'ya ulaştığında yazıldığına göre Hazreti Muhacir Sana'ya geldi ve orada kaçanların arkasında ordu döküldü. Müslümanlar onları yakalayanları öldürdüler. İsyankarlar, pişman olanlar, savaşanlar affedilmedi fakat diğerleri affedildi. Onlara iyi muamele yapıldı. Çünkü daha sonra onlar
Bu ifadeler çok detaylıdır diyor huzur. Bundan sonra inşallah daha sonra bunlardan bahsedeceğim. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر